Jehoahaz inlal thu le a lalṭhungpha lâkpêka a um thu. Chun chu ram mipuihai chun Josia naupa Jehoahaz chu an ṭhuoi a, a pa ai chun Jerusalem-ah lalah an siem ta a. Jehoahaz chu ro a rêl ṭan chun kum 23-a upa a na, Jerusalem-a chun thla 3 sûng ro a rêl a. Aigupta lal chun ama chu Jerusalem-a chun an lalna a suktlâwm a, an ram manna chu rângkachak talent 1 le tangka talent 100 an chawitir a. Chun Aigupta lal chun a upa Eliakim chu Jerusalem le Judai ram sunga chun lalah a siem a, a hming chu Jehoiakimin a thleng ta a. Chun Neko chun a unaupa Jehoahaz chu a ṭhuoi a, Aigupta ramah a fepui ta a. Jehoiakim inlal thu. Jehoiakim chu rorêl a ṭan chun kum 25-a upa a na, Jerusalem-a chun kum 11 sûng ro a rêl a. Pathien Lalpa mithmua chun thil ṭha naw chu a thaw a. Ama chu dovin Babulon lal Nebukadnezzar chu a hung a, thîr kawlhaiin a khup a, Babulona ṭhuoi dingin. Nebukadnezzar chun Lalpa ina bûr le bêlhai khawm chu Babulon tieng a phur hmang a, Babulona a biekina chun a sie tâwl a. Chun Jehoiakim thilthaw danghai le thil tirdakum a thawhai le amaa hmua umhai chu ngai ta, Juda le Israel ram lalhai lekhabua chun ziek a nih. Chun Jehoiakin a naupa chun ama ai chun ro a rêl ta a. Jehoiakin Babulon tieng sala ṭhuoia a um thu. Jehoiakin chu rorêl a ṭan chun kum 8-a upa a na, thla 3 le ni 10 sûng Jerusalem-a chun ro a rêl a. Lalpa mithmua thil ṭha nawhai chu a thaw a. Chun kum hung inlet nawka chun Nebukadnezzar chun mi a tir a, ama chu Babulona Lalpa ina bûr le bêl ṭhahai le chun an hung ṭhuoi a. A unaupa Zedekia chu Judai le Jerusalem chunga chun lalah a siem ta a. Zedekia inlal thu. Zedekia chu rorêl a ṭan chun kum 21-a upa a na, Jerusalem-a chun kum 11 sûng ro a rêl a. A Pathien Lalpa mithmua chun thil ṭha naw chu a thaw a. Lalpa baua inthawka thuhriltu Jeremia hmaa khawm chun ama le ama chu an sukhnuoi naw a. Chun Pathiena ṭawng inkhâmtirtu Nebukadnezzar chunga khawm chun a hel bawk a. Israel Pathien Lalpa kuoma kîr dingin a lungril a sukngar a, an sukkawmaw bawk a. Chu nawa khawm chun milem be mihai tirdakumna po po angin mipuihai le thiempu lalhai khawm chun nasatakin an bawsiet a. Jerusalema Lalpa in a sukthieng ta chu an sukpawrche ta a. A umna hmun le a mihai chu a lunginsiet leiin an thlatuhai Pathien Lalpa chun an kuoma chun a tirkohai chu a tir a. Nisienlakhawm Pathien tirkohai chu an nuisan a, a thu chu an hmusit a, a zâwlneihai chu an nui eu a. Sukṭhat nawk theina um ta lo hiel khawpa mipuihai chunga Lalpa lungsenna chu chawkthova a um hiel chen chun. Juda sala ṭhuoia a um thu. Chuleiin an chunga chun Kaldai lal a hung tir a. Anni chun hmun thienghlimahai chun an tlangvâlhai chu kâwlhnâmin an that a, tlangvâl amanih, nunghâk amanih, upa amanih, tar amanih chunga khawm lunginsietna an nei naw a. Chuongchun an rêng chun a kutah a pêk a, Pathien ina bûr le bêlhai, a lien a chinhai khawm, Lalpa ina ro siekhâwlhai le lal ina ro siekhâwlhai le a hotuhai tahai chen khawm chun Babulon tieng a lâk vawng a. Chun Pathien in chu an raw a, Jerusalem kul chu an vuok chim a. Chutaka a lal inhai po po chu meiin an raw a, chutaka bûr le bêl ṭhahai po po chu an suksiet bawk a. Kâwlhnâma inthawka lo suok tahai chu Babulon tieng a ṭhuoi a, Persia ram rorêl a ni chen khan anni chu a nauhai le ama siehlawhai an na. Chu ram chun a châwlni a hmang hmakhat chu Jeremia baua Lalpa thu kha sukfamkim a ni theina dingin rausanna a um sûng po chu châwlni chu a hmang a na, kum 70 suktlingna dingin. Kura thupuong. Chun Persia lal Kura inlal kum khatnaa chun Jeremia baua Lalpa thu sukfamkim a ni theina dingin Persia lal Kura lungril chu Lalpaa chun a chawk tho a, thupuongna a ram sung po poa chun a siem a, zieka ziek khawmin a siem bawk a. Persia lal Kura chun hieng ang hin a tih: Vâna Pathien Lalpa chun hnuoi chung ram po po chu a mi pêk a, Judai rama Jerusalema chun in bâwlpêk dingin a mi ruot ta a. Nangni laia ama mihai taphawt kuoma chun Lalpa a Pathien chu um sienla, hang fe raw se, tiin.